Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer la revue de presse akini ara wen-d-qeddmeɣ ass-agi n wass n letnin 14 cutamber 2020 neɣ le 14 septembre 2020. Ihi akka, ad nebdu s uɣmis Compétition i d-tettwalim akkagi, anda Crif Mellal i tqacuct la une n uɣmis akini, i d-yewwin diɣenni ɣef trebbuyaɛ nniḍen. Daxel n Compétition wwin-d ɣef les sanctions contre Mellal, anda i d-nnan la CD tɛedda lḥudud-is. Akka t-id-yanalizi le journaliste akini, yenna-yak amer lebɣi, la commission de discipline ur tesɛi ara lḥeqq d nettat ara iɛaqben Crif Mellal neɣ ad twali akk ya dossier-ines, amer lebɣi ad tili d la commission d'éthique, akka d-ketben dakini. Sin akin wwin-d ɣef Mellal, d acu i d-yenna di Berbère Télévision, yenna-d la JSK ad tuɣal ad trebbeḥ les titres, u yenna-d les supporters ur ilaq ara ad tqellqen neɣ ad agaden. U yenna-d les supporters bɣan, bien sûr, ad awin les titres, ad xedmen. D acu yenna-d, ilaq ad dduklen bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Yella sous-titre akini, yenna-d le stage n Uqbu d lɛali, c'est une réussite totale. U yenna-d nextar Aqbu ad nexdem deg-s le stage akini, axaṭer Aqbu d amkan anda qwan les supporters n la JSK, u diɣenni c'est un pôle économique n la région. Yenna-d aṭas les sites yellan di tmurt n Lezzayer cebḥen, d lɛali-ten. Dagi wwin-d un article ɣef Mellal, yenna-d yebɣa ad transférer Juma. Zeɣdan irésilier le contrat-ines, Karouf ikanta, akken qqaren imɣaren, s les joueurs i d-yuqmen, i d-ikecmen. Dakini les joueurs, donc, ad d-kecmen ass n ttlata, u ad ruḥen ass n larebɛa ɣer Mustɣanem. Umbeɛd ad yili un troisième stage à l'étranger, u diɣenni tella yiwet n tegnit anda ad rzun ɣer Tigejda, anda ad xedmen une semaine d'oxygénation. Donc, d wakini i d-yewwi l'essentiel ɣef la JSK ass-akini uɣmis Compétition. Aselway aqdim n la Ligue de football professionnel, Mass Meḥfuḍ Kerbaj, yewwi-d awal deg uɣmis Compétition i tewriqt-ines taneggarut ɣef ccedda-yakini yellan gar la JSK, Crif Mellal akked la Ligue de football d la FAF. Yenna-d ama d lebɣi, le seul i izemren ad d-ireproci kra i la JSK d lewzir neɣ aɣlif ilemẓiyen d waddal. U yenna-d diɣenni yetɛeǧǧeb amek ur xeddmen ara la différence yimḍebbren gar la JSK akked Crif Mellal en tant que président n terbaɛt-akini. Imi t-steqsan ɣef lxilaf i d-yellan ɣef la participation n la CAF, le deuxième représentant, neɣ le second représentant algérien, yenna-d yetɛeǧǧeb ansa i d-ssufɣen sur le plan légal tamsalt-akini, le tirage au sort, puisque teḥbes la compétition. Yenna-d amer d lebɣi ad appliquer l'article 8 du règlement de la Confédération africaine de football. Donc, dinna ad iṣiḥ, bien sûr, i la JSK, bla ma yudder-itt-id. Meɛna, ifuk awal-is imi d-yenna tella une autre solution, imi t-steqsan d acu la solution nniḍen, yenna-d c'est simple, la fédération ilaq ad tesɛu lkuraj, ad tengager kan yiwet terbaɛt, l'Entente de Sétif. Lmeɛna-s ad tettwaḥerrem la JSK. Voilà d acu i yettfekkir Mass Meḥfuḍ Kerbaj, donc amer d netta yellan d aselway n la Ligue de football professionnel, ad yexdem la solution akini, ad iḥerrem directement la JSK bac ad tefru nnazuɛa-s akken qqaren. Ad nɛeddi tura ar weɣmis Le Buteur i d-tettwalim akka dakini, n wass n letnin, donc, 14 septembre 2020, anda i d-wwin ɣef wawal i d-yewwi Mass Crif Mellal, aselway n la JSK, di tiliẓri Berbère Télévision, imi yerza ɣer Uqbu, anda i d-yenna: "Je suis satisfait du recrutement", akka tettwalim dakini, u yenna diɣenni nesɛa yiwet n terbaɛt d lɛali-tt. Donc, yedéveloppé-d dakini le buteur ɣef temsalt akini, yenna-d nesɛa tarbaɛt d lɛali-tt, akka tettwalim dakini. Diɣenni yenna-d le stage iɛeddan dihin deg Uqbu iɛedda akken iwata. Yenna-d le centre yellan di Ifri, le centre d'Ifri d lɛali-t, c'est am widak yettilin di tmura n berra. Yenna-d dakini yerra tajmilt i yimḍebbren n Ifri akked Ṣṣumam i iɛawnen la JSK. U diɣenni iger-d tiɣri i les supporters bac ad dduklen deffir terbaɛt-nsen. U yenna-d dakini Aqbu d amkan anda i llan les supporters n la JSK, u yeḍmeɛ ad terbeḥ la JSK s yis-sen. U yenna-d belli ad bdun le stage wis sin ass n larebɛa, donc le stage ara d-yilin normalement di Mustɣanem. Dakini le buteur yewwi-d ɣef le premier regroupement akini deg Uqbu, yenna-d: "Les jeunes recrues ont fait une bonne impression." U taggara yewwi-d compétition ɣef aṭas tlufa nniḍen icudden ɣer la JSK, comme Bounoua, offrir un titre aux Kabyles est notre objectif. Ɛagib ad yekki normalement di le stage n Mustɣanem. Dakini d tirza i xedmen ɣer, donc, dinna deg Uqbu, zzyara i xedmen. U wwin-d ɣef Zelfani yetqellqen, yebɣa ad d-yekcem, malheureusement ur yezmir ara ad d-yekcem ɣer dakini, ɣer tmurt, bac ad yekki au moins di les préparatifs akini. U teẓram diɣen ma yekcem-d, ilaq ad yeqqim kra n wussan en confinement uqbel ad yebdu leqdic-ines. Donc d wakini i d-yewwi le buteur. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.